ХӀусейнил МухӀаммад-афандиясул рагӀаби, къаддасаллагьу сиррагьу. Бичас нилъ жиндиего гӀибадаталъе рижун ругелъул, гӀибадат нахъе тун дуневал гьабуге. ЧӀаго рукӀадго гьабураб гӀадаб садакъаги букӀунаро. Щибаб хӀалалъулъ захӀмалъаби раччи, кьогӀлъаби къулчӀи буго муридасул макъам. Мискинчиясда тӀадвелъуге, бечедав чиясде хьулги лъоге. ШайтӀаналъул гӀамалалдаса заралияб буго мацӀихъанасул гӀамал. Бакъанидаги маркӀачӀудаги гьоркьоб рес бугебгӀан тӀагӀат-гӀибадаталда тӀадчӀа. ХӀусейнил МухӀаммад-афандиясул баракат щвайги, къаддасаллагьу сиррагьу.